Иарбанызаалак атәыла аҳәаа ахьчара акрызҵазкуа усуп аҳәынҭқарразы. Асовет ҳәынҭқарра анеилаҳахаз ицаз ареспубликақәа зегьы еиҿыркааит аҳәаахьчаратә усбарҭақәа. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра анцоз, 1992 шықәса ноиабр 20 рзы атәылахьчара аминистрраҟны еиҿкаан аҳәаахьчаҩцәа ргәыԥ. Уи еиднакылоз Гагратәи агарнизон иаланы аԥсадгьыл ахақәиҭтәразы абџьар ркын. Аиааира ашьҭахь, 1993 шықәса рзы Аԥсны аиҳабыра рықәҵарала аҳәаахьчаҩцәа ргәыԥ аҳәынҭқарратә шәарҭадатә маҵзура анапаҵаҟахь ииаган. Аҳәаахьчаҩцәа русбарҭа Гагра араион Цандрыԥшь аҳаблаҿ игылан. Усҟан рмаҵзуратә уалԥшьақәа нарыгӡон 120-ҩык аруааи 30-ҩык афицарцәеи. Аҳәаахьчаҩцәа ргәыԥ раԥхьатәи аиҳабыс дыҟан Гьаргь Аҩӡба. Аҳәаахьчаҩцәа ахадаратәла игылан Аԥсны мрагыларахьтәи аҳәааҿы, иара убасгьы Ԥсоу аӡиас ахықәала. Дара напынҵа хадас ирыман аҳәаа ахьчара анаҩс ақырҭуа диверсиа-террористтә гәыԥқәа раанкылара, анаҩс рҭархара. 2007 шықәса рзы Аԥснытәи аҳәаахьчаҩцәа ирырҭеит усҟан атәылахьчара аминистрра иамаз аӷба маҷқәа ааба амшынтә ҳәаа ахьчаразы. Иахьазы иааидкылан дара хылаԥшуеит 621 километра аҳәаа. 2009 шықәса инаркны, Аԥсни Урыстәылеи ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны, Урыстәылатәи Аԥснытәи аҳәаахьчаҩцәа аҳәынҭқарратә ҳәаа еицахылаԥшуеит, Егра аӡиас инаваршәны, Гәылрыԥшь араион ашьха қыҭақәа рҟынӡа. 2008 шықәсанӡа рмаҵзуратә уалԥшьақәа шынарыгӡоз иҭахеит 13-ҩык аҳәаахьчаҩцәа. Иахьа агәыԥ еиҿкаауижьҭеи 25 шықәса анҵуа, ашәҭқәа шьҭарҵеит иҭахаз аҳәаахьчаҩцәа рбаҟа ахьгылоу Афон Ҿыц ақалақь аҟны. Анаҩс аныҳәа иацҵан аҳәаахьчаҩцәа ргәыԥ аштаб аҿы. Аԥснытәи аҳәаахьчаҩцәа русбарҭа аиҳабы Нодар Чачхиани аҳәаахьчаҩцәа риубилеи рыдиныҳәалеит. Ари арыцхә инамаданы, змаҵзуратә уалԥшьақәа рынагӡара аҟны зҽалзкааз афицарцәеи апрапорщикцәеи асержантцәеи иранашьан амедалқәеи аҳаҭыртә шәҟәқәеи, иара убасгьы чынла ишьҭыхын. Аныҳәа иалахәын аҳәынҭқарратә ансамбль «Кавказ» акәашаҩцәа ахәыҷқәа ргәыԥ. Даур Инаԥшьба, Саида Гәхаа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.